الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بكلمة الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله
صل وسلم وبارك عليه. صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أما بعد فلما تعلقت إرادة الله في علم القديم بظهور أسرار تخصيص للبشر الكريم بتعظيم وتكريم وتفاهم القدرة الفاخرة بالنعمة والسعة والمنة الغامرة فانفلق بيت تصوير في العالم وترك الكبير الجمال مشهور بالعين حول بوصف الكمال المتعلق وحسن التام والزين فنرى ذلك جمال الميمون في الأصلاب الكريمة والبطون فما من صلب الدم إلا وتمت عليه من الله النعمة فهو القمر التام الذي يتنقل في بروزه يتشرف به موته تلك الصغير موته وجوده وقد قدت الأقدار الأزلية بما قدت وأظهرت من شركات النور ما أظهرت وخصصت به من خصصت فكان مستغره ووصل بالباخرة الأرحام شريفة طاهرة حتى بلد في عالم شهادة بشرا لا كالبشر والنور حير أفكاره ذو وبهر فلقت صمة الكوراك هذه الحروب بينكم في هذا القرطاس ما هو ذي عجائب ذلك النور معروف فإن كانت الألسنة لا تكفي بعنصر النصار في ذلك الموصوف تشفيك للسامعين من خواص المؤمنين وترويح المتاركين بهذا النور المبين ولها فأنا تعرف الأكلام من شؤون خير الأنام ولكن أجلي إلى تدوين ما حفظتوني من شرف أشراف المخلوقين أكرم الله به من الموالين من الفضل الذي أما العالمين فبقيت رايته في كونه منشورات على مر الأيام والشهور والسنين دعيت لك بهذه حضرة الكريمة ولعية شويك ظني سما يوصى بالعظيمة ولعل الله ينفضه المتكلم والسامع ولعل الله ينفضه المتكلم والسامع ولعل الله ينفضه المتكلم والسامع ويدخلنا في شفاعة هذا النبي الشافع ويتروح بروح ذلك النعيم اللهم صل وسلم وصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ومن
دعائك البهازلة المقنونة والجوهرات المقصونة والقول الرسل في سرور وافتحان بقرب جهور إشراك هذا الشراط وعيون متصوفة إلى بروده متصوفة إلى الكواكب الهوائر كنوزه فقلبت المبرش نغط بباس العبارة وليتم بكامل البشارة وما من حمد في ذلك إلا تأتي همها بكلها من بركات وسعادة هذا الإيمان وأخطر الأرض والسماوات وتدمرها بالغفارة بنقاط أسراب البارية من أعلام الإصحاف إلى علم الدهور فتنقل في البطون والدهور وصل الله بالوجود وجه التكريم ووصل بالأقوام الخبير مع تسليم وتعظيم ببروز هذا الرجع الكريم اللهم صل وسلم وشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى
عليه وعلى آله وحين غروا والنهاج رحمين علانت السماوات والأرضون وفيهن بترحيم حضرة الله على الوجود تشهد وسنة الملك تفسير العالمين داعي سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر وقد سبق بالحاج المستور لرجاله قائلا في عالم الظهور نورا فاك كل نار واتجههم على من الله عليه نعمة من خواص الأمة أن يقرأ عند وجه الأمة ثانيا لجناب مشكور أوصلها بها جسمات الممدود ورفق الله سيد المريم الشدة عاسية ومعه من أهور العين من كفى الله من صرف الكفات الغافلة خطوة التي كتب الله على أمور بهذا المولود فانتصر كما النور عن عمود وارجع حامل المحمود قل إن لله التعليم والسجود على محمد صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك وجهه كالقمر بل هو الضوء من القمر، إذ أن القمر يحول دونه الغمام، وهذه قمر ما يحول دونها الغمام، ما تغيب كالشمس المشرقة صلى الله عليه وآله وسلم. قالت له يا بني لم تبلغ مقام الرجال حتى ترى النبي محمد صلى الله عليه وسلم يا قضاء. Kemudian tadi kan Abu Yazid Al-Bastami beliau
ulun sudah melihat Nabi SAW, berarti ulun sudah menjadi lelaki sejati. Maksud lelaki sejati di sini adalah waliullah, wali Allah Subhanahu wa taala. Ujar nang mama, ikam melihat Nabi dalam mimpi kah atau ketika jaga? Ujar Abu Yazid Al-Bastami, ulun melihat Rasulullah SAW di dalam mimpi. Nah, ujar umatnya, ujar Mama Sidin, amun masih melihat Nabi SAW di dalam mimpi itu belum kan, masih belum menjadi lelaki sejati, belum sampai kepada mablaghar rijal, pangkat wali itu beluman, wali besar itu beluman lagi, lelaki sejati beluman. Nah ini apa? Beluman. Ini yang diajarkan ibunda beliau agar menambah semangat. فقال يا أمه وكيف السبيل لرؤية النبي محمد صلى الله عليه وسلم يقظة؟ قال زد في تعلقك وزد في الصلاة عليه وسيحصل لك الاجتماع به صلى الله عليه وسلم في اليقظة. فقام بهمة عالية وزاد في الصلاة عليه مع تعلق القلب وتعظيمه صلى الله عليه وآله وسلم، حتى مضت أيام وجاء ووجهه متهلل فرح مسرور. يا أماه رأيت النبي البارحة يقظة والحمد لله قد بلغت مبلغ الرجال. فقالت نعم الآن بلغت مبلغ الرجال. Maka kemudian beliau bertanya, "Mak, bagaimana caranya agar ulun bisa melihat Nabi SAW secara jaga, secara langsung, bukan dalam mimpi?" Maka ujar Mama Sidin, kuatkan lagi hubunganmu, kerinduanmu dengan Nabi Muhammad SAW dengan menambahi lagi salawat kepada Nabi SAW. Maka beliau mendengar seperti ini, maka tambah lagi himmatun aliyah beliau. Jadi semangat yang tinggi bertambah lagi karena mendengar saran daripada ibunda. Maka beliau kuatkan kerinduan beliau kepada Rasulullah. Beliau tambah kuat hubungan dengan Rasulullah SAW dengan memperbanyak salawat kepada Nabi SAW. Maka pada suatu hari wajah beliau berseri-seri. Wajah beliau berseri-seri gembira, datang kepada ibunda beliau, "Ma, ulun sudah berkumpul melihat langsung kepada Nabi Muhammad SAW. Kalau begitu, Ma, sekarang ulun sudah sampai kepada pangkat ar-rijal, lelaki sejati, lelaki saya orang yang dekat dengan Allah, dekat dengan Rasulullah SAW. Beliau melihat wajah Nabi Muhammad SAW, yang mana wajah Nabi Muhammad sangat terang, bahkan lebih terang daripada rembulan. Kalau rembulan masih bisa ditutup awan, tapi wajah Nabi Muhammad SAW tak ada apapun tidak bisa menutupi keindahan dan terangnya cahaya wajah Nabi Muhammad SAW. هذه هي الهمة العالية، أن تعشق أعلى لذة في الدنيا. وما هي أعظم لذة في هذه الحياة الدنيا؟ هي رؤية النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Inilah kata Habib yang dikatakan himmatun aliyah, semangat yang tinggi. Semangat yang tinggi dalam mengejar apa? Bukan mengejar dunia, bukan, tapi mengejar, berusaha. Semangat yang tinggi supaya bisa melihat Nabi Muhammad SAW, yang mana bisa melihat Nabi SAW itu adalah nikmat yang paling lezat di dunia ini. Al-himmatul aliyah أعمال لا مجرد أقوال. Himmatun aliyah, semangat yang tinggi itu bukan sekedar kata-kata yang berapi-api, bukan, tapi mesti dibuktikan dengan amalan, buktikan dengan gawian. Kalau punya semangat yang tinggi, buktinya apa? Kerjakan dengan sungguh-sungguh. Al-himmatul aliyah akhlaq wa adab. Begitu pula al-himmatul aliyah, semangat yang tinggi disertai dengan amal, tetapi mesti pula disertai dengan akhlak yang mulia dan disertai dengan adab. Al-himmatul aliyah suluk fi khairil masalik hatta tanju min dar malik wa taslam min jami' al-mahalik fi dunya
وفي الآخرة. Himmatun aliyah, semangat yang tinggi itu adalah kita berjalan di jalan yang benar, yang mana jalan yang benar ini membawa kita sampai kepada Allah Subhanahu wa taala dan menjauhkan kita daripada segala kebinasaan. الله يرزقنا وإياكم الهمة العالية. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita al-himmatul aliyah, semangat yang tinggi. وقد قال بعض العلماء أن الهمة العالية هي اسم الله الأعظم. Sebagian ulama mengatakan himmah aliyah adalah nama Allah yang agung, Ismullahil A'zam. إذا أراد إنسان أمرا من أمر دينه أو دنياه وقام بهمة عالية أدركه بإذن الله. Barang siapa yang punya hajat, baik hajat dunia maupun hajat akhirat, kalau dia betul-betul punya semangat yang tinggi, keinginan yang kuat, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan keinginannya tersebut. وهذا كان علم يتعلم، علم الهمة. Inilah himmatun aliyah, adalah ilmu yang mesti kita pahami dan ilmu yang mesti kita pelajari agar kita selalu mempunyai semangat yang tinggi, kada kendor-kendor, semangat terus. كان هناك ملك من الملوك وكان له بنت جميلة وخطبها أبناء الملوك من الأمراء، ثم سمع شخص من الفقراء أن ملك بيزوج بنته، ذهب ليتزوج تلك الأميرة فقال له لما مثل بين يديه قال أنت تريد أن تتزوج بنتي؟ هذه بنت الملك، هذه أميرة، تستطيع أن تبذل مهرها؟ قال ما مهرها؟ قال الجواهر والدرر والألماس. قال من أين يؤتى به؟ قال من باطن البحر. فخرج حتى وصل إلى البحر وأخذ معه مغرف وهو يغرف البحر، يريد أن يصل إلى قعر البحر حتى يأخذ الجواهر والدرر. فأوقع الله في قلب سمكة من الأسماك الخوف أن هذا البحر. قال ما تصنع يا هذا؟ قال إني أخذ ماء البحر كل هذا حتى أظهر الجواهر والدرر من البحر. فخافت تلك السمكة، فكيف نعيش نحن السمك بلا ماء؟ فكذف الله في قلبها الخوف. بعد ذلك قالت له وما تريد أنت؟ قال أريد الجواهر والدرر حتى أخطب بنت الملك. فقالت خلاص اترك الماء على حاله ونحن سنذهب إلى باطن البحر ونحضر لك الجواهر والدرر. فأخذها وجاءت بالجواهر والدرر هي والأسماك وقذفوا بها في ساحل البحر. Paham ya? Masya Allah. Jadi ada kisahnya, wajib juga kisahnya nih kan. Allah Rabbi. Jadi ada cerita seorang raja berisian putri yang sangat jelita. Seorang raja mempunyai putri yang sangat cantik, sangat bungas. Maka banyak para pangeran-pangeran, jadi anak raja-raja yang lain itu berdatang melamar putri raja ini. Dan ada seorang pemuda yang mana pemuda ini orangnya fakir, sakit, orangnya udah berduit. Mandangnya raja hendak mengawinkan putrinya, aku bungas ulang. Maka yang orang fakir ini, pemuda yang fakir miskin ini datang ke istana hendak melamar juga. Jadi nekat-nekat aja lah. Akhirnya apa? Datang ke hadapan raja Allah hendak melamar anak pian. Oh parah banget raja ini. Cuma raja namanya raja kan bijaksana kan. Raja Ikam hendak melamar anakku. Artinya untuk maharnya, untuk jujurannya siaplah. Siapa pun ada? Pian siapa pun ada? Siap.
Sudah kawin siap jual. Siap ya? Maka ujar nama lakiannya nih, pemuda yang fakir miskin ini apa? Jujurannya apa wahai raja? Jujurannya permata, mutiara, perhiasan. Itu di mana adanya? Betakon. Mutiara, permata, itu ujar mutiara itu ujar aja anaknya di dasar lautan. Di dasar lautan. Maka pemuda yang fakir miskin tadi apa? Langsung menuju lautan. Membawa gayung. Lalu sungai di lautan apa? Ditimbanya. Itu inti gerakan. Jangan lautan ke sungai dia timba kan mobil tentongnya. Timbanya. Lalu apa? Allah Subhanahu wa taala memasukkan ke dalam hati ikan rasa takut. Lalu ikan tadi muncul ke pantai. Jadi bertakun, pemuda ikan lagi bapak? Aku ujar pemuda, aku ini lagi hendak kukaringi lautan ini. Jadi ditimbang itu digerakkan dia. Namanya tuh ada sudah cinta tuh ya lah. Lautan akan kuseberangi ya lah. Ini lebih pada menyeberangi lagi. Lautan akan kukaringi. Ini kan dia. Lautan akan kukaringi jadinya. Hendak membinian ya Pak. Nah, jadi timbanya. Lalu apa? Takutan iwaknya nih. Jadi Allah mengolah takutan dalam hati iwak. Akhirnya Pak, ujar iwaknya nih, amunnya dikaringinya, lautan hidup di mana kita? Ujar iwak mati ya, jangan. Ya kan? Lautan tuh karing di mana? Iwak pegana. Kan macam mati. Ikan mencari apa? Gerang, misalnya ikan apa? Gerang mah hendak mengaringi lautan ya. Iwak nanti minta aja ya Pak. Ikan nih apa gerang dituju jadi hendak mengaringi lautan ini apa? Di lautan ada permata mutiara di lautan. Jadi amunnya kayak itu ujar iwak, ikan santai aja di sini. Harus lagi menimbang anak aring matian nih. Kami aja sudah mencari akan sering ikan. Nah, lalu iwak tadi apa? Ke dasar lautan. Lalu ikan tadi mengambil permata mutiara dan lautan, kemudian apa? Dibawanya ke pantai. Ini ambil hal lagi. Ambil di situ. Jangan karingi lautan. Nah ini apa? Ini bisa terjadi yang pikiran. Hal seperti ini dia dapatkan mutiara untuk melamar putri raja. Kenapa bisa didapatkan? Karena memiliki himmatul aliyah, mempunyai semangat yang kuat, semangat yang tinggi. Oh ini kan kita udah pernah pikir lah, mengaringi lautan mencibok, kemana membuangnya? Ya Allah, ya Rahman. Ini apa? Ini menunjukkan semangat yang tinggi. Ini kalau kita bujur-bujur punya semangat yang tinggi, Allah akan memberikan apa yang kita inginkan. خرج بهمة عالية فأراد الجواهر والدرر فأعطاه الله سبحانه وتعالى ما أراد فأخذ من تلك الجواهر والدرر التي ألقيت في ساحل البحر ملء ردائه وذهب به إلى الملك وقال هو هذا مهر ابنتك فتعجب من أين جبت هذه الجواهر؟ هذه الجواهر ما يملكها الملوك. قال جبتها من ساحل من البحر مثل ما أخبرتني أنها من البحر وجبتها من البحر وقد أخذت بعضها وتركت الباقي على البحر. قال لا أصدقك حتى أرى بعيني. فذهب ورأى بقية الدرر ملقاه على ساحل البحر فعرف أن ذلك الرجل له همة عالية فلهذا قبله زوجا لابنته لا لكونه غنيا لكنه لكونه ذا همة عالية وبالهمة العالية يدرك العبد بها كل أمر جميل في الدنيا وفي الآخرة. Laki-laki tadi dia keluar daripada istana raja langsung ke laut, terus mendengar carinya permata mutiara di laut. Dia modalnya apa? Modalnya bukan gayung, itu ada modal utamanya adalah semangat yang kuat, semangat yang tinggi. Akhirnya dia mendapatkan mutiara, intan, permata, kan ada nama liniannya itu lah,
Nah ini apa? Didapatkannya. Nah maka imbah dapat itu apa? Dia buka selendangnya lalu dihipakinya dari selendangnya tadi dengan mutiara yang berharga, kemudian dibawanya ke hadapan raja. Nah raja ini mahar anak pian. Bingung raja melihat. Ikam dapat di mana ini? Ini mutiara kalau papaci kan? Belajar ulunnya mau papaci lah. Ini raja-raja yang lain tidak ada memiliki mutiara seperti ini kan tidak? Ujar pemuda tadi. Ujar pian, permata mutiara ini bisa didapatkan di lautan, maka ulun berusaha mendapatkannya di lautan dan ulun mendapatkannya di lautan. Yang ulun bawa ini sebagian dia masih betuyuk di pinggir pantai itu mutiaranya. Masih betuyuk. Ujar raja aku percaya sampai aku melihat. Ujar raja, ayo kita melihat. Maka raja tadi hakon ke pinggir pantai. Sekalinya bujur masih banyak mutiara di pinggir pantai. Melihat seperti ini, maka raja hakon mengawinkan pemuda tersebut dengan anaknya. Bukan karena mutiara, bukan. Karena raja tahu pemuda ini memiliki himmah aliyah, mempunyai keinginan semangat yang tinggi. Nah, kalau kita bujur-bujur mempunyai himmah aliyah, Yeah.
ومجده السماء فكان وقد تولني سيد الهدين من الشهور شهر ربيع الأول ومن الأيام يوم الاثنين وموضع ولادتي وقبري بعربي فقد ورد أنه صلى الله عليه وسلم ولد مختونا مكرونا مقطوع الصورة تولت ذلك لشرفه عنده إن الله في أيدي قدرة وما عوزي إلى هذا عالمي ظهر من العجائب فيدل على أنه أشرف المخلوقين وأفضل الحبائب وقد ورد عن عبد الرحمن بن عوف عومه شفاء رضي الله وأنه قال قلت يا لما ولدت أمينة رضي الله وأنه رسول الله صلى الله عليه وسلم وقع على يدي فاستهل فسمعتك إلا يقول رحمك الله ورحمك ربك قالت الشفاعة فأضاء له ما بين المشرق والمغرب حتى نظرته إلى بعد قصور الروم قال ثم ألبته ووضع جنته قال أو شفاعي وسامي ظلمة وروع ومشاعريرات على يميني فسمعت قائلا يقول أين ذهبت به قال المغرب وأشرف راذك عني ثم عاودني رعبا وظلمة والمشاعرات عن سيري فسمعت قائلا يقول أين ذهبت به قال إلى مشرق قالت ولم يزل حديثي مني على مالي حتى بعثه الله وكنت من أول إسلاما وكم ترجمت تسنة عظيم المعجزات وكراهيات البينات بما يغدي بعزيز شرف عند الله وأن عين عنايته في كل حين ترعى وأنه هذه صراط سجين على سيدنا نبينا محمد اللهم صل وسلم وبارك عليه أهلا وسهلا بالنبي أهلا وسهلا بالنبي أهلا وسهلا بالنبي أهلا وسهلا بالنبي Ngaji, masuk ngaji ke dalam ngaji
Ya, langsung. Sallu ala Nabi Muhammad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم كذلك يضرب الله للناس أمثالهم فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أمثالهم ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم صدق الله مولانا العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية
قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. صدق الله العظيم. العابدين فهاشم عليه السلام من أمير المال حسن زكي بارك فيه يحفظ من كل عين لام وكل شيطان وهام يحفظ البارك في عبد الخير وبارك على أبيه وعلى أمه وعلى ذريه وعلى محبه يا رب العالمين إنيات صالحات يا رب العالمين الصالحين عليهم والحفاظ والقرآن الخير يا رحمن يا ذا الجلال والإكرام يا رحيم يا رحمن يا رب العالمين والسلام عليكم وجميع صدر ويسر الله بارك فيه فضل وكان بها قلبه وبصر جل حزن الهم واشرح صدر وجعل العظيم يا رحمن يا رحيم اتباعنا بحمد رؤوف رحيم على الآخرة سلام وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. صلوا على النبي محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلي وسلم على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين وصلي وسلم على سيدنا مولانا محمد في كل وقت وحين وصلي وسلم على سيدنا مولانا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصلي وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ولما نظم بكم من ذراري الأوصاف المحمدية عبودا توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم أن يجعل سعي فيه مشكورا وفعلي فيه محمودا وأن يكتب عملي بالأعمال المقبولة وتوجهات القادر والصلاة الموصولة اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود ظافرة وعلى باب زفعتها وتحيون الفيوضات الغامرة نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أحمد وحمد سلم عن آية دعوتك الشاملة الأب الأكبر المحبوب والمختص بشرف الأفخار في كل مواطن القرب ومظهر قاسم إمدادك بعبادك وساكب سرشادك لأهل ودادك سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ولحظة اقترابه من أحبابه اللهم إنا نريد جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا بحركات وسكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا بجميع طاعتك الكفاة بجميع رعايتك وحصين وقايتك وأن تبلغنا من شر قلبك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وتتقبل منا ما تعرفنا فيه من نياتنا وأعمالنا وتجعلنا بحضرة هذا الحبيب من الحاضرين وبطرائق اتباعه من السالكين ولحقك وحقه من المؤدين ولعهدك من الحافظين اللهم إنا لنا أطماعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا وظلما جميلا وسيلتنا إليك فلا تخيبنا آمنا بك برسولك ومن جاء به من الدين وتوجهنا بإليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران والمسيء بالإحسان والسائل بما سأل والمهمل بما همل وأن تجعلنا من نصر هذا الحبيب ووازاه ووالاه وظاهره وعم ببركة وشم جوز أولادنا ووالدينا وأهل كفرنا ووالدينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات والوالدين وجميع الأبطال من شهوره ومعامل سماء الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنى وصورة واكشف اللهم كربة المكروبين واقض دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واكف شر المعتدين والظالمين وارض عن الولاة عن جميع النواحي والأقطار وأيدهم بتأييد منك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا رب بالحصن الحصين من جميع البلايا واجعلنا يا رب بالحصن الحصين من جميع البلايا واجعلنا يا رب بالحصن الحصين من جميع البلايا وبالحزن المكين من الذنوب والخطايا وأهدنا بعمل المصالح وتزكي خدمتك الكوائمين
وإذا توليت خلفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب الذي سلم الله الموجود وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين. الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين. الصلاة والسلام عليك يا مرسل ورحمة للعالمين. وسلم تسليما كثيرا. ورضي الله تعالى عن صحابة رسول الله أجمعين وعن البيت الطيبين الطاهرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang mengumpulkan kita pada malam mulia ini. Yang ulun hormati, yang ulun muliakan para habaib, seluruh habaib yang berhadir pada malam hari ini, guru-guru maupun para tokoh-tokoh masyarakat yang berhadir pada malam hari ini, wabil khusus kepada Al-Habib Abdullah bin Abdurrahman Ahmudar dari Karim Hadimut. Mudah-mudahan berkumpulnya kita pada malam hari ini diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan segala dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala dan segala hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Mungkin langsung saja tausiah daripada Habib Abdullah bin Abdurrahman Ahmudar. Falyatafaddal mashkur. Sallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah الذي جمعنا وإياكم في هذا المكان المبارك على ذكر وسماع جميع لحبيبه محمد صلى الله عليه وآله وسلم. فكما جمعنا وإياكم على محبته نسأله أن يجمعنا وإياكم في حزبه على حوضه المورود يوم لا ينفع مال ولا بنون الذي من شرب منه شربة لا يظمأ بعدها أبدا. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Al-Habib Abdullah bin Abdurrahman Al-Muhdar, beliau berasal dari kota Tarik Hadramaut dan beliau adalah guru senior di Rubat Tarik. Beliau pula salah satu mufti di kota Tarik. Mufti itu orang yang bisa kita tanyakan tentang agama dan pula memberikan solusi setiap permasalahan yang kita hadapi, terutama yang berkaitan tentang agama. Dan beliau diakui sebagai mufti Tarik. Jadi ulama-ulama yang lain pun mengakui beliau bahwasanya beliau adalah salah satu mufti di kota Tarik. Alhamdulillah, mudah-mudahan dengan kehadiran beliau, kehadiran para habaib yang lainnya, mudah-mudahan kita semua mendapat rahmat dan ampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Al-Habib Abdullah bin Abdurrahman Al-Muhdar, beliau memulai ceramahnya dengan memuji kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah mengumpulkan kita di majelis yang penuh barakah ini. Kenapa majelis ini penuh barakah? Karena kita berkumpul dalam rangka zikrullah, zikir kepada Allah dan zikir kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan pembacaan maulid yang baru saja dibaca tadi. Bukan sekedar membaca, kita pun mendengar tentang kepribadian, sifat-sifat mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu majelis ini diberkahi
oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita meminta berdoa kepada Allah sebagaimana Allah mengumpulkan kita di majelis yang penuh barokah ini. Mudah-mudahan di akhirat kelak kita dikumpulkan dengan perkumpulan Rasulullah SAW, dan mudah-mudahan kita pada taat bisa meminum daripada telaga Rasulullah, yang mana siapa saja meminum daripada telaga Rasulullah maka dia tidak akan haus selama-lamanya. Amin ya rabbal alamin. وشمائل النبي محمد صلى الله عليه وسلم ما تليت في مكان إلا وحل فيه الأمان، ولا كتبها إنسان وحملها إلا وصاحبها الأمان حيث ما كان. Dan di suatu tempat yang dibacakan tentang kepribadian dan sifat-sifat mulia Rasulullah SAW, maka tempat tersebut pasti diberikan keamanan oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitu pula mereka yang membawa maulid dalam dua artian, membawa buku maulid atau membawa sifat-sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam dirinya, maka pasti dia pula akan mendapatkan keamanan daripada Allah Subhanahu wa taala. بقراءة سيرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم تشحث الهمم وترتفع النقم وتستنزل النعم من المولى ذي الجلال والكرم. Jikalau kita membaca dan mendengarkan tentang sejarah kehidupan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, maka semangat kita akan meningkat. Yang sebelumnya koler keamanan, semangat lemah dalam kebaikan, ketika kita mendengar dan mengetahui tentang bagaimana sejarah kehidupan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, maka kita pasti akan tambah semangat dalam kebaikan, dalam mengikuti Nabi Muhammad SAW. Kalau kita sudah punya semangat dalam kebaikan, maka segala kesusahan, penderitaan akan dihilangkan Allah Subhanahu wa taala, dan segala kenikmatan akan diberikan Allah Subhanahu wa taala kepada kita. المولد النبوي هو عبارة عن جلسة في قراءة سيرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، في ميلاده، في رضاعه، في معراجه، في خصوصياته، في أوصافه وشمائله. كل هذه سيرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم من طالعها وتأملها قذف الله فيه باطنه الهمة العالية. Allahumma sholli ala Muhammad. Maulid yang dibaca, kalau kita perhatikan, maulid itu isinya adalah sejarah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sejarah ketika beliau dilahirkan, ketika beliau disusui, dan siapa saja yang menyusui beliau, bagaimana keistimewaan beliau, mukjizat beliau, dan bagaimana sifat-sifat mulia Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka kita bisa katakan maulid itu sebenarnya adalah sejarah kehidupan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau kita membaca maulid sambil kita fahami, sambil kita pikirkan apa maksudnya, apa pemahamannya, maka kita akan diberikan Allah Subhanahu Wa Taala. Hati kita akan dilimpahkan Allah Subhanahu Wa Taala ke dalam hati kita al-himmatul aliyah, semangat yang tinggi. Semangat yang tinggi, mikrofonnya semangat yang tinggi lah. Kenapa? Nih kalau kita pelajari sejarah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, kita akan memiliki semangat yang tinggi, keinginan yang kuat. كان السلف الصالح يربون أولادهم وطلابهم على الهمم العالية، على طلب المعالي، لا على عشقة الدون، فإنه ما يعشق الدون إلا سفيه العقل خالي. Para ulama salafus saleh, ulama-ulama kita bahari, mereka mendidik anak-anak mereka untuk menggapai impian yang tinggi, menggapai cita-cita yang tinggi. Itu yang mereka ajarkan kepada anak-anak kita, bukan mengajarkan kepada anak-anak mereka dengan semangat yang lemah. Model kada bersemangat, model kada tujuan hidup. Itu bukan ajaran salafus saleh.
ajaran salafus saleh, mereka mendorong anak-anak mereka, mengajarkan dan mendidik anak-anak mereka agar mempunyai semangat yang tinggi, kemuliaan yang mulia. Jadi punya cita-cita yang sangat mulia, bukan hidup tidak ada tujuan. Kita hidup ini mesti ada tujuan, yaitu tujuan tersebut bisa kita dapatkan dengan semangat yang tinggi. ومن رغب في المعالي عشق كل غالي وبذل في طلبه كل غالي وذاك لا يكون إلا بالاقتداء بمحمد الهادي صلى الله عليه وآله وسلم. Orang yang ingin menggapai cita-cita mulia yang tinggi, ingin mendapatkan kebaikan yang sangat tinggi, itu mesti mengorbankan yang mahal pula. Mesti mengorbankan yang mahal. Masa hendak nukar emas misalnya, emas larang nggak murah? Larang nggak murah? Larang lah. Masa bayarnya 2.000 udah awal. Nah begitu pula kalau kita punya impian, keinginan yang tinggi, maka kita pun mesti mengorbankan sesuatu yang berharga yang kita miliki. Dan pengorbanan itu adalah dengan mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena tidak gampang untuk mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui perjuangan macam-macam yang mesti kita lawan hawa nafsu kita, keinginan kita mesti kita kalahkan demi mengikuti sunnah-sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita bisa mengikuti sunnah-sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka kita akan menggapai cita-cita yang tinggi. Karena هناك من العارفين بالله سيدي أبا يزيد البسطامي طفلا صغيرا، وكانت أمه تربيه على الهمة العالية، ولا تربيه عشق الدون، وتعرفه تراجم الصالحين وتراجم الصحابة رضي الله تعالى عنهم، وتعلمه سيرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم لتزداد همته ورغبته في اتباع النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Al-Imam Abu Yazid Al-Bastami ketika beliau masih halus, itu ibunda beliau mengajarkan kepada beliau tentang sejarah orang-orang terdahulu, sejarah Nabi Muhammad SAW, sejarah para sahabat-sahabat Nabi SAW, sejarah wali-wali Allah, sejarah orang-orang hebat, orang-orang soleh. Tujuannya apa? Tujuannya agar Abu Yazid Al-Bastami bisa mengikuti mereka yang punya apa? Yang punya kelebihan, keistimewaan yang luar biasa. Agar apa? Ketika kita membaca tentang cerita wali-wali, mereka mempunyai karamat, mereka mempunyai kemuliaan, maka ini akan menimbulkan di dalam hati kita al-himmatan aliyah, semangat yang tinggi untuk mengikuti mereka. Ini yang diajarkan ibunda beliau sejak Abu Yazid Al-Bastami waktu halus, mulai halus sudah dilajari seperti itu. جاء عند أمه ذات يوم وهو يقول لها يا أمه قد بلغت مبلغ الرجال، خلاص الآن صرت مبلغ الرجال، فإنني لست طفلا بعد الآن، بل إنني تعتمدين علي كما تعتمدين على الرجال. فقالت له بماذا تصير رجل؟ قال وبماذا يصير الرجل رجل؟ قالت له إذا رأى النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم يبلغ مقام الرجولة. Abu Yazid Al-Bastami, beliau pada suatu hari datang kepada ibunda beliau dan mengatakan, "Ma, ulun sudah menjadi lelaki sejati." Menjadi lelaki sejati. Ulun mai ganal sudah. Bujang sudah mai, lelaki sejati sudah ulun. Ujar mamanya, yang menjadi tolak ukur Ikam, bahwa Ikam mengatakan Ikam itu sudah menjadi lelaki sejati, apa kira? Lalu tadi diam sudah. Iya apa maknya? Patokan ukuran lelaki sejati itu apa kan? Arti lelaki sejati itu apa? Begini kan? Belum tentu kan? Bininya dua ada juga. Nah ini patok. Ujar mama Abu Yazid Al-Bastami, lelaki sejati itu adalah kalau sudah melihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. قال لها يا أمه وكيف السبيل إلى رؤية النبي محمد صلى الله عليه وسلم؟ قالت له تعلق قلبك به وتكثر من الصلاة عليه
فأقبل ذلك الطفل الصغير على الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم والإكثار منها، وعلق قلبه رغبة وعشقة في أن يراه. ثم بعد أيام جاء ووجهه متهللا كنور الصباح: يا أماه، قد رأيت البارحة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، الآن قد صرت رجلا. Kemudian beliau bertanya kepada ibunda beliau, "Ma, bagaimana cara supaya ulun bisa melihat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam?" Maka ujar yang mama menjawab, "Wahai anakku, kalau engkau ingin melihat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, kita hendak apa kada? Hendak apa kada? Mudah-mudahan kita bisa melihat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam." Maka ujar ibunda beliau, "Alik qalbaka bi Rasulillah." Hubungkan hatimu, gantungkan hatimu dengan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, merindukan beliau dengan memperbanyak salawat kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka Abu Yazid Al-Bastami mendengar ucapan ibunda beliau seperti ini, maka beliau menambah kerinduan beliau, menambah hubungan beliau dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dengan memperbanyak salawat kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka pada suatu malam beliau melihat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan langsung mengkabarkan kepada ibunda